Telor kampung na. Telor kampung na. Telor kampung. Telor. Telor ayam ada. Ya udah. Air putih ya. Air putih ya. Lebih hangat. Air putih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan meutuah, ban sigom Aceh, ban sigom donya. Lagée biasa, tabeursua lom, tameurumpok keulayi nibak malam nyoe melalui platform Facebook. Siaran langsung melalui platform Facebook lagée biasa dalam rangka tabeursilaturahmi, tabeurbagi berbagai informasi, berbagai berita-berita hangat dan terkini di Aceh. Ya, tapi malam nyoe lôn tuan kon sidroe, meunyoe mungkin barangkapeue sidroe menyampaikan berbagai info keu rakan meutuah nyang teungoh menyaksikan. Malam nyoe tanyoe na keudatangan tamu istimewa. Ya, nyoe sidroe sosok, sidroe tokoh nyang jinoe cukup meusyeuhu di Aceh. Ya, wah, na cukup meusyeuhu. Meunyoe bahasa netizen cukup viral, cukup trending. Ya, soe tokoh nyan? Ka troh bersama geutanyoe Teungku Kasim. Ya, mungkin saban-saban tateupeue Teungku Kasim seulama nyoe pekerjaan gobnyan geumeukat ubat. Dan melalui kegiatan gobnyan geumeukat ubat geusampaikan berbagai hal-hal, gobnyan menjadi sangat populer dengan berbagai pernyataan-pernyataan yang tergolong berani, ya, macam geukheun laju, kiban crah meunan beukah meunyoe kheun ureuëng Aceh. Ya, bak malam nyoe, gobnyan ka troh keunoe, langsung tasapa. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba, sehat, Teungku, malam nyoe? Insyaallah sehat, sehat. Insyaallah sehat, ah. Walaupun ka berumur, tapi tetap keadaan sehat, ah. Teungku, padub ka umu Teungku jinoe? 72 thon. 72 thon. 72 thon umu Teungku Kasim. Nah, tapi meunyoe takalon wajah kan mantong 52. Nyang mungkin rahasia na bak beliau untuk tatanyong-tanyong. Teungku, jadi seulama nyoe Teungku kan, ureuëng penasaran nyang geudeungoe lé ureuëng nyoe berbagai haba, berbagai pernyataan. Ya. Ha? Na nyang peugah nyoe peunutôh. Wah, na nyang menganggap nyoe peunutôh dari Teungku Kasim. Ya. Tapi latar belakang droen hana habéh geuteupeue. Ya. Ya, malam nyoe tabincang-bincang bacut soal nyan. Ya, jeuet, insyaallah, insyaallah, insyaallah. Gampông asli di pat, Teungku? Ya. Gampông asli kelahiran Tanjungan Samalanga. Tanjungan? Samalanga. Samalanga. Beri maksud. Ya. Menetap jinoe di Sungai Raya, Kabupaten Aceh Timur. Ya, rakan meutuah, lagée geupeusampoe lé Teungku Kasim bahwa gobnyan asli di Tanjungan Samalanga. Ha, ya, Samalanga lagèe saban-saban tanyoe teupeu nyoe adalah kota santri. Ya. Maka bèk hireuen meunyoe Teungku Kasim nyoe kon hana jeuet keu meukat ubat, tapi jeuet keu ceuramah. Dan jinoe gobnyan menetap di Sungai Raya, Aceh Timur. Ya, jadi meunyoe mungkin meunyoe nak mita jinoe Samalanga hana meurumpok cit, payah neujak Sungai Raya. Tapi Teungku, nyang menetap meudeh na trép-trép meuseue menetap di gampông. Aktivitas. Aktivitas di Sungai Raya. Ya. Di Sungai Raya paling-paling 15 uroe. 15 uroe ni, ya? Beurangkat lom meudua buleuen. Meudua buleuen. Dua lom 15 uroe. Ah, bah. Jadi, lagèe nyan lah, nyoe thôn neumeukat ubat pajan, Bu? Thôn 75. 75? Sigohlom adanya AM. Aceh Merdeka. 76. Aceh Merdeka 76, ya, Teungku Kasim meukat ubat bak 75. 75. Tuha droe umu droe meukat ubat situ. Ya, ya, ya. Ya, rakan meutuah. Cukup trép ka. Ha, berarti ka 46 thôn. 46 thôn ka. Ha, 46 thôn ka Teungku Kasim bergelut dalam dunia meukat ubat. Tapi Teungku, memang droe diduri sebagai ureueng meukat ubat. Ya. Ha? Tapi watèe neupeugah, dalam watèe neupeugah ubat nyan, watèe neupeugah haba, soal-soal politik pih cukup muphom lé droe. Cukup update nyoe bahasa awak nyoe. Nyan kiban rahasia jih? Yang pertama, geutanyoe ka hidup mulai tahun pertama Soeharto jeuet keu presiden, ya, pemilihan presiden pertama Soeharto, ya, sampai saat uroe nyoe, kita walaupun tidak berpolitik, tapi mengikuti politik. Mengikuti politik. Jadi dasar itulah maka kita bisa bicara politik. Karena kita pelajari politik daripada mereka-mereka. Jadi yang tabicarakan uroe nyoe, dalam bahasa laén, peue nyang ka pernah geutuléh lé ureueng nyan tinggai tabaca. Tabaca. Berarti Teungku Kasim kayèe meubaca? Kayèe meubaca. Kayèe meubaca. Jadi nyang teutuléh, nyang ka geupeugah nyoe, geupeugah jih lé ureueng nyang barokon, jadi uroe nyoe tinggai tapeugah sagai nyang ka lheueh geupeugah hana geupeubuet. Ya, taulang ma. Taulang kembali. Jadi maka kita bisa berbicara politik karena kita ikuti politik. Ya, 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 ya. Nyan ban rakan meutuah. Itu Teungku Kasim nyoe pakon keuh cukup muphom geuh tentang perkembangan politik. Bahkan yang terkini, karena tinggai meubaca. Ya. Dan baca koran sih, Teungku? Baca koran. Baca koran, nonton baca berita. Nonton berita. Yang tidak absen, Karni Ilyas. Karni Ilyas, luar biasa. Ya, rupa jih Teungku Kasim, sidroe penikmat Karni Ilyas. Setiap malam, Indonesia, setiap malam Rabu, Lawyers Club. Indonesia Lawyers Club. Setiap malam Rabu. Maka jih Teungku Kasim cukup muphom politik. Ya, rakan meutuah. Nyan ban, ya. Nah, sekilas latar belakang ka tadeungoe bunoe. Oleh nyan, nyoe tadeungoe lah pandangan-pandangan gobnyan terkait dengan kondisi Aceh. Nah, nyang phôn Teungku, Teungku kayém menyampaikan melalui sira meukat ubat, kiban kondisi-kondisi kekinian di Aceh. Nyoe mungkin taulang lom bacut malam nyoe. Ya. Ya, kan? Nyoe phôn bèk, tentang situasi politik lawét nyoe, pandangan droeneuh kiban Teungku. Neusampaikan laju, adak panyang hana meunan. Ya, ya, ya. Jadi menurut lôn pandangan politik ureueng di Aceh, yang pertama ilèe tagaris bawahi, masyarakat Aceh pada saat uroe nyoe, menurut lôn tuan, sebagaimana ayam tidak berinduk. Ayam hana induk, hana meuho arah harapan, tidak, di mana harus digantung harapan orang Aceh. Jadi ureueng Aceh uroe nyoe dalam boleh kita bilang kalau secara umum, hana meuho mengadu ke mana masalah politik Aceh. Jadi ke sana pun tidak, kemari pun tidak, yang diharap pun tidak datang. Jadi maka ureueng Aceh uroe nyoe bimbang dalam politik. Menurut Teungku Kasim, bimbang dalam politik. Bimbang. Tidak ada orang yang bisa dipercaya sekarang. Tidak ada panutan. Panutan. Tidak ada panutan sekarang. Jadi, maka waktu Teungku Kasim peugah-peugah haba keu politik, ureueng seolah-olah sedikit menghibur, menghibur karena merasa tidak tahu ke mana arah. Jadi dapat pembicaraan ini dia merasa senang walaupun tidak ada apa-apa. Ya. Itulah situasi politik Aceh sekarang. Politik Aceh sekarang tidak menentu. Tidak menentu. Tidak, masyarakat, rakyat tidak ada panutan. Panutan. Yang bisa diikuti, yang jeuet diikut. Ke mana harus mengadu, apa yang harus berbuat masyarakat Aceh? Karena apa yang telah dikatakan oleh pemimpin Aceh yang sudah-sudah ke belakang, semuanya tidak ada realita. Ini kita lihat sendiri. Nah, kita lihat, bukan kita bicara yang tidak, memang kita lihat sendiri. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe hana geutuho keu beutôi lé, toh nyang beutôi sebenarnya. Maka bimbang ureuëng Aceh. Dalam boleh kita bilang, lagée manok hana induk. Aneuk manok hana induk, hana meuho arah. Hana meuho ma. Hana meuho ma. Ya. Bak ureuëng Aceh nyang geuharab uroe nyoe datang seorang pemimpin di Aceh yang pertama dulu dapat mensejahterakan rakyat Aceh. Menyejahterakan. Mensejahterakan rakyat Aceh. Itu yang harapan ureuëng Aceh. Ma nyang terjadi selama nyoe kiban? Nyoe nyang pandangan droen. Yang terjadi Nyang ka terjadi. Nyang ka terjadi selama nyoe, nyoe saban lagée dalam pandangan jih, bolehlah kita bilang, tidak sampai apa yang telah ureuëng Aceh kan harap nyoe, peue nyang geuharap lé ureuëng Aceh hana terwujud dalam kata lain. Jadi sehingga ureuëng Aceh nyoe bimbang dalam masalah politik karena yang geuharap-harap pun tidak tercapai, yang geubangga-banggakan, yang geudambakan pun uroe nyoe tidak berbuat banyak kepada ureuëng Aceh. Sehingga dalam segi ekonomi, dalam segi politik, juga di Aceh uroe nyoe memang miris dengan rakyat Aceh. Itulah yang diharap oleh ureuëng Aceh untuk ke depan kalau bisa dapat sosok pemimpin yang bisa menunjukkan kinerja yang bagus. Itu harapan ureuëng Aceh. Ya, sosok pemimpin yang berkinerja bagus. Pandangan Teungku, ya, na cit neujok pandangan. Kiban kira-kira kriteria calon pemimpin yang sesuai keu rakyat Aceh ukeue? Peue lom seulama nyoe takalon calon-calon pemimpin nyang ka na nyoe terbukti gagal. Terbukti gagal menepati janji-janji politik, janji-janji kampanye. Aci neubri saboh pandangan, masukan keu banmandum rakyat Aceh, keu banmandum bansa Aceh, supaya di geutanyoe bék lé salah piléh pemimpin. Pemimpin nyang lagée kiban nyang harus geupiléh lé rakyat Aceh ukeue nyoe, Teungku. Yang pertama, pemimpin, namanya pemimpin. Dia sudah menjadi pemimpin, yang di bawah semua dia pimpin. Jadi supaya rakyat Aceh senang, rakyat Aceh tahu anggaran uang yang ada di nanggroe Aceh Darussalam tahu banyak berapa. Lheueh nyan péng nyang nyan rakyat Aceh tidak meminta duit sama gubernur, tidak perlu minta duit sama si A dan si B. Tapi jalur-jalur yang telah ada jalan atau jalur pemasukan uang untuk ureuëng Aceh sebagaimana rumah duafa, sebagaimana, apa itu, uang fakir miskin dan sebagainya, itu harus sampai kepada tujuan. Juga dimisal uang badan daya. Jadi semua itu harus sampai pada tujuan. Jadi yang bertanggung jawab pemimpin yang akan datang sanggup dia kontrol sampai ke bawah. Jangan berbicara di atas meja. Jadi dengan kata lain, pemimpin yang ditunjukkan ke bawah harus bisa dipertanggungjawab kepada masyarakat bawah. Karena apa? Kebiasaan terjadi, kebiasaan terjadi dari peraturan di atas betul, tapi sampai ke bawah sudah menyimpang. Tapi pemerintah, pemimpin atasan tidak pernah mengontrol ke bawah. Nah, itulah pemimpin yang kita harap sekarang, yang betul-betul bisa bertanggung jawab sesuai dengan harapan masyarakat Aceh dan sesuai dengan harapan Allah dan Rasul. Harapan Allah dan Rasul, seorang pemimpin yang pertama dia harus ada, yang pertama sadaq harus ada sama dia, kebenaran, kedua amanah, dapat dipercaya, ketiga fatanah, cerdik, keempat tabligh, dia bisa menyampaikan kepada masyarakat bawah, kepada rakyatnya benar atau salahnya. Itu yang diharap pemimpin. Nah, itulah pemimpin, sosok pemimpin di Aceh yang kita harapkan. Nyang lagée nyan taminta pemimpin, Pak, meunyoe memang pemimpin lagée ureuëng nyang kalian barokon bermacam-macam cara, ternyata hanya sekelompok saja yang senang, yang toe dengan pemimpin, yang rakyat tidak senang. Termasuk pribadi lôn, meunyoe lôn peugah. Lôn kan kalau peugah, lôn hana seupeu na meurumpok bantuan. Kita proposal kita buat untuk cari 1000 rumah. Proposal busuk ini kita cari buat proposal, cari modal, modal pun tidak dapat, apa pun tidak dapat. Tapi kalau yang dekat-dekat dengan pengusaha, dengan pejabat, dapat semua. Jadi itu pemimpin namanya. Pemimpin yang tidak adil. Yang tidak adil. Nah, itulah. Nah, kita jadi bisa kenyataan atas diri pribadi Teungku Kasem sendiri. Kiban pengalaman droen, Teungku Kasem, soal selama dipimpin oleh pemimpin selama padub, lheueh damé lah, ya, lheueh damé sampai ngon gubernur jinoe, ya, Gubernur Nova. Pengalaman pribadi droen dalam hubungan sebagai rakyat, ya, peue keuh program-program pemerintah nyang na terjangkau peue hana? Terjangkau tidak, tapi tidak sepenuhnya. Program pemerintah, misalnya kita bilang, ini nyoe le kejadian bak lam kalangan masyarakat. Miseujih na program PKH. PKH nyoe kadang-kadang ureueng kaya bisa dapat, yang miskin hana dapat. Nyoe kita harus mengadu ke mana? Jadi sudah itu, karena bawahan yang bekerja di bawah daripada pemerintah Aceh, mulai uroe jih sampai saat uroe nyoe pun bisa masih kita katakan bisa. Tapi mereka tidak bekerja sepenuhnya, di atas pun tidak dikontrol ke bawah bagaimana. Saya pribadi, saya sebenarnya orang miskin. Tempat duduk tidak ada, tempat tinggal tidak ada. Kenapa saya tidak dapat PKH? Kenapa saya tidak dapat bantuan? BLT saja pun, BLT saja pun saya setengah mati mencari sama Pak Keuchik, baru dia bukan pun ke sana dapatnya BLT dari desa dikasih, digeser orang lain sedikit. Itu pun sudah saya merengek-rengek kepada Pak Keuchik, kalau enggak BLT pun enggak ada. Jadi sekarang pemimpin yang kita harapkan, Pak, apa yang dia bilang itu harus sampai ke bawah. Yang pertama. Yang kedua, peraturan yang telah ada di dalam undang-undang itu harus berjalan. Harus dilaksanakan. Harus dilaksanakan. Jangan buang badan istilahnya. Misalnya siasa, tidak bisa buang badan. Karena pemimpin yang tertinggi di Aceh gubernur, tidak ada lain. Nyoe na nyang jok saran. Bahasa Aceh mantong Teungku Kasem. Ya. Jadi, meunyoe lôn tanyong bunoe, bunoe neupeugah Teungku Kasem hana teumpat tinggai. Ya. Beutôi ya? Beutôi. Hana teumpat tinggai maksud? Hana rumoh, karena hana rumoh. Cerita lôn hana rumoh. Man jinoe pat tinggai? Sewa rumoh. Rumoh sewa? Ya. Di Sungai Raya sewa rumoh. Mam, Ira ni tamong dalam kategori fakir miskin. Iya. Tamong. Miskin, tamong. Tetapi hana pernah meurumpok bantuan. Bantuan apapun tidak ada. Rumoh duafa hana meurumpok. PKH tidak ada. PKH hana meurumpok. BLT hana meurumpok. Raskin? Ya, lebih-lebih. Hana cit. Ya, nyoe pengalaman pribadi Teungku Kasem sebagai salah sidroe rakyat Aceh, gobnyan pih teubeutôi jih sampai uroe nyoe hana rumoh. Hana rumoh droe geuh lom. Hana. Mantong geusewa. Ban. Nyang bacut. Tapi taulang keulai bunoe, Teungku, neujaweueb bahasa Aceh mantong lagèe permintaan rakan-rakan meutuah. Ya, ya, ya. Nyoe soal pemimpin ukeue, Teungku. Ha, nyoe penting. Nyoe mangat na pencerahan keu banmandum rakyat Aceh. Ha? Sosok-sosok nyang jroh ukeue. Hana payah taseubut nan. Ya. Tapi kiban ukeue meuseujid jih, peue dari ulama, peue dari nyoe, atau kiban, sehingga bèk lé meuulang-ulang rakyat Aceh keucewa sabe-sabe. Keucewa sabe-sabe. Oh, lheueh tapiléh peumimpin, watèe ka iduek inan, watèe kampanye sang langèt bumoe ijok keu rakyat. Ha, watèe ka trok iduek keu peumimpin inan, hana teuingat sekali. Ya. Supaya nyan bèk meuulang, Teungku. Nyoe neujok pandangan, neujok naseuhat keu rakyat Aceh. Bèk lé tanyoe rôh lam uruk-uruk sat. Betul. Yang pertama sekali, meunyoe pemimpin nyang peureulèe beugeujalankan bèk 100%. Meunyoe 100% nyan ka Umar bin Khattab. Tingkat 70% berjalan, nyoe hana laén ureueng nyang dekat dengan Allah. Yang betul-betul ureueng dekat dengan Allah. Siapa saja yang dekat dengan Allah, karena dia bisa dipertanggungjawabkan atas apa yang dikerjakan. Jadi, ureueng nyang teurimong Allah yang pertama. Yang ini secara pribadi. Kemudian secara umumnya, pemimpin atau dekat dengan Allah juga yang mengetahui dengan dunia. Kalau tidak, tidak bisa juga. "Man arada dunya fa alaiha bil ilmi, wa man arada akhirah fa alaiha bil ilmi." Barang siapa berkehendak untuk dunia harus ada ilmu, akhirat juga dengan punya ilmu. Dua-dua harus ada ilmu. Jadi kalau salah satu di antara dua tidak ada, itu tidak bisa. Jadi pemimpin sekarang, pemimpin rakyat Aceh yang beragama, beriman kepada Allah dan berpengetahuan. Itu yang sebenarnya. Nyan kan ka cocok ulama. Ya. Ulama itamong. Ulama itamong asal dia cukup syarat. Sip syarat. Sip syarat untuk ada ilmu dunia, bisa memimpin negara. Meunyoe menurut Teungku Kasem, ulama na cocok tapeuduek keu pemimpin Aceh? Cocok. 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 Sabab pakon, karena meunoe. Ulama nyoe, maaf cakap geutanyoe peugah, bila dia berbuat sesuatu yang salah, yang pertama dia merasa malu. Bukan dia saja yang korban. Bahasa Aceh lagi. Ha. Kon gobnyan mantong nyang korban. Nyang geupeubuet salah lé ulama, kon pribadi gobnyan korban, tidak. Seluruh termasuk agama Islam kena. Karena itu nyan ulama. Jadi ulama meunyoe ulama jeuet keu pemimpin, nyan gobnyan kon gobnyan mantong nyang geujaga. Agama payah geujaga. Sabab gara-gara brok gobnyan sidroe, saya brok bandum sang-sang agama. Ya, jadi ulama cocok, tapi itulah dia harus ada, harus na ilmu dunia. Tapi na pendapat lagèe nyoe, Teungku. Ulama bèk rôh lam politik. Karena meunyoe ka trok keunan eunteuk, teusut kupiah. Ya. Nyoe ka trok keunan eunteuk, ulama nyoe akan keunong teunang, ya, dan segala macam. Nyoe kiban menurut Teungku Kasem, saboh pendidikan politik keu masyarakat geutanyoe, peu kheueh memang ulama hanjeuet tacalonkan dalam pemerintahan, dalam jabatan umara. Ya. Peu kheueh ulama hanya duek-duek peugah-peugah bah agama mantong. Karena na cit pandangan meunoe, Teungku. Pandangan meunoe, nyoe di Indonesia nyoe negara demokrasi. Segala sesuatu kebijakan, baik semua kebijakan, termasuk untuk agama, termasuk untuk, ya, harus melalui kebijakan pemerintah. Ya. Melalui kebijakan politik dalam pemerintahan. Ya. Meunyoe ulama hana geutamong dalam pemerintah, nyoe meutheun cit untuk geujalankan agama. Geujalankan agama. Ya, kiban nyoe. Jadi nyan pandai-pandai ulama. Ya. Pandai-pandai meniti bui, karena ini nyoe kon negara Islam. Nyoe negara Pancasila. Nyoe negara Undang-Undang Dasar 45, 45. Jadi ulama, meunyoe memang kembali memang bisa terjadi bila ulama geujok dalam pemerintahan, hanjeuet geupeugah nanggroe lé ulama untuk sendiri. Tapi setidak-tidak jih, setidak-tidak jih untuk nanggroe Aceh Darussalam punya peluang besar, karena Aceh Darussalam beda dengan daerah-daerah yang lain. Aceh sebab dia punya istimewa beragama. Syariat Islam. Syariat Islam berdasarkan Perjanjian Ikrar Lamteh 1953. Jadi, walaupun berjalan Undang-Undang Dasar 45 dan Pancasila, Undang-Undang Negara Indonesia, tapi harus dipertimbangkan undang-undang agama untuk Aceh. Untuk Aceh. Tapi kalau untuk lain, oh, mana mungkin. Tapi meunyoe untuk Aceh, masih bisa, mantong jih. Karena nanti komitmen jih, ulama bèk sampai di gobnyan pih harus bertahan, karena nanti gobnyan punya hak otonomi, hak otonom Aceh nyoe, baik dalam segi agama. Jadi, pertahankan, bèk golom gertak lé awaknyan ka geubeuet jaroe, nyan baru. Dia pertahankan. Nah, hak untuk dipertahankan. Karena Perjanjian Ikrar Lamteh nyan gohlom terhapus di Aceh. Masih istimewa beragama, gohlom jeuet tapeudong gereja, gohlom jeuet tapeudong kelenteng Cina yang lain di Aceh. Berarti kan masih utuh. Jadi jeuet taperjalankan syariat Islam di Aceh yang secara kafah. Tapi dengan syarat satu, meunyoe bak lôn, Teungku. Ulama yang akan jadi pemimpin, sebelum beliau menjadi pemimpin Aceh, harus disatukan ulama itu. Beusaboh su. Beusaboh su. Mandum ulama beusaboh. Saboh. Sebab ulama ada tiga di Aceh. Fiqah, tauhid, dan tasawuf. Jadi nyoe ulama fiqah, ulama tauhid, ulama tasawuf, nyoe harus bersatu. Penyampaian ilmu juga demikian. Jadi meunyoe ka meusaboh nyoe, jadi hana peluang bagi orang lain untuk menyender kepada ulama yang lain untuk menghadu satu sama lain. Bèk sampai diadu ulama ngon ulama. Ulama. Ya. Sabab uroe nyoe bék tapeunafi uroe nyoe keujadian jih. Pertengkaran terjadi di Aceh pasti ada, hanjeuet tapeunafi. Pas na terjadi. Jadinya peusaboh ilée. Peusaboh ilée. Masalah istilah yang penting pokok ideologi, hakikat. Bagaimana hakikat geutanyoe ureuëng Islam? Satu Muhammad, satu Tuhan, satu Allah. Masalah ranting-ranting nyan itu tidak dipersoalkan. Peusaboh nyan ilée, ulama pasti bersatu. Ya. Dan Aceh yakin lom meunyoe lagée nyan cara kerja. Jadi ulama harus rangkul semuanya. Ha, karena ulama kan panutan umat. Ya. Umat lain termasuk bupati lain-lain kita yang ba becak, yang ba moto, semua itu umat daripada ulama. Berarti na harapan bak Teungku Kasim, ulama nyoe beujeuet keu peumimpin di Aceh. Ya, dengan syarat-syarat lagée bunoe neupeugah. Ha, beumeusaboh, beumeusaboh su ulama, beumeusaboh su mandum, bék na sampai dipeuhadu ulama. Ya, bék na peluang tu dipeuhadu. Ha, nyan ban. Teungku Kasim yakin meunyoe Aceh geumat lé ulama, Aceh akan leubeh jroh, leubeh sejahtera, leubeh maju? Yakin, tapi dengan syarat. Kembali tapeugah bunoe, dengan syarat ulama tetap berprinsip. Seorang pemimpin nanti ulama sudah menjadi pemimpin, tetap prinsip. Prinsip apa? Prinsip qulil haq walau kana murran. Bicara yang benar, walau benar itu pahit. Lôn ka ipeungeut, peugah ka ipeungeut. Lôn ka ipeungeut lé Jakarta, beugeujeut peugah ka ipeungeut. Ya. Harus mengaku, lôn salah, harus mengaku salah. Itulah sifat pemimpin yang betul sebenarnya. Ya, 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 ya. Nyan bereh luar biasa memang pandangan Teungku Kasim. Teungku, nyoe kan, Teungku Kasim lawét nyoe kan cukup viral, ya, cukup trending ya, kan? Na nyang peugah, ramé nyang peugah. Nyoe kali nyoe Teungku Kasim payah tapiléh. Ya. Na nyang peugah Teungku Kasim payah tapiléh keu DPD. Ya. Payah tapiléh keu DPR. Malah na nyang peugah keu gubernur. Ya. Ya, nyoe Teungku Kasim. Ya. Nah, kiban tanggapan droeneuh nyoe soal harapan penggemar droeneuh nyoe? Penggemar droeneuh meunoe. Ya. Ibeudôh sidroe meunyoe mantong udeb Habibie. Kheun Habibie bak lôn, Teungku Kasim cok nyoe pat saboh peusawat droeneuh jak meukat-meukat ubat bék. Kheun droeneuh bak lôn, Teungku Kasim nyoe pat keureta saboh, Honda brok saboh, Honda 2002, cok nyoe jak meukat, jak meukat ubat. Bayeue kredit keu lôn bacut-bacut. Ilôn lôn piléh keureta, lôn tem cok keureta droeneuh jok daripada Habibie jok peusawat. Karena Habibie jok peusawat nyan kon tipe lôn. Kita harus tahu diri. Ukoe ngui bak lakoe tuboh, pajoh bak lakoe atra, jak bak lakoe lingang, pingang bak lakoe ija. Jadi, wada' syai' fi makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Ilôn hana tipe gata nyan. Hana mampu lôn, di sini peuék lôn keudeh-keudeh di Jakarta. Ha, keudeh-keudeh. Lagèe nyang kana cit, sabab meunoe jih. Peue nyang harus tajak keudeh u Jakarta? Nyang pertama, tahadapi ureueng ideh leubeh kureueng 700 sekian droe. Na geutanyoe Aceh DPD, Dewan Perwakilan, meupeue droe. Jadi, peuet droe geutanyoe, apapun yang kita bilang, peuet droe geutanyoe jak keudeh u Jakarta, nyan hana makna sama sekali. Hana makna, hana arti sama sekali. Peue nyang taba kon? Sabab secara demokrasi, meunang ureueng le, talo ureueng sidroe. Secara hakikat, kon meunan ni. Secara hakikat, meunang sidroe, Tuhan nyang meunang. Talo nyang laén. Tapi nyoe secara duniawi, kalah yang kecil, menang yang banyak, yang banyak. Sistem demokrasi. Ya, sistem demokrasi. Jadi, lôn hana mungkin. Ya. Tapeugah jih ureueng kampung nyoe, ka meunyoe lôn peugah lagèe banyak, lôn teurimong lôn harôh keu DPD, lôn teurimong lôn harôh keu gubernur, lôn teurimong lôn harôh keu DPR, lôn teurimong lôn harôh keu bupati, nyoe harapan ureueng nyoe hampa, tidak ada sama sekali. Karena pakon? Khusos kita bukan, kon tapeusama. Iktibar menghampirkan paham. Beulangöng sie leumo saboh beulangöng. Tacok sie bui sikrék, tapi u dalam nyan ék peunajih bak saboh beulangöng. Tapi saboh beulangöng sie bui, 100 krék sie leumo, han bisa ipeuhaleue lé sie leumo nyan. Jadi, na geutanyoe padub-padub droe nyang ingin kebaikan, tapi kalau orang lain tidak, tidak bisa. Jadi, meunan cit lôn nyang neupeuék keudeh. Nyang pertama, ilmu lôn hana. Nyang keudua, nyan kon tipe lôn. Maka lôn harus tahu diri. Harus tahu diri, nyoe keuh inoe nyang peunteng manusia tahu diri. Nyang kon geutanyoe bék geutanyoe. Nyang keu geutanyoe, keu geutanyoe. Jadi, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat. Serah sesuatu kepada alat. Tapi, Teungku, ya, nyoe kan meunoe jawaban droeneuh. Tapi nyoe ramé that jinoe. Nyoe kali nyoe Teungku Kasem payah tapeuék. Meunyoe tapeuék Teungku Kasem suara beureutoh jaréng. Pakon? Karena cukup viral. Ya. Untuk Teungku Kasem jeuet, untuk rakyat tidak bisa mengharap banyak. Berarti? Kalau Teungku Kasem sekali, Teungku Kasem saja, lôn mantong tadi. Ka keu dada-dada lé nyang kana. Dada-dada lé nyang kana. Bom ampeng, ya. Lagèe nyang kana cit. Jadi, tanyoe uroe nyoe bèk teulampau jauh tajangkau. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Selamatkan diri kamu dan keluargamu dulu. Jadi, jangan pikir ke Jakarta dulu, pikir dulu ke Aceh yang na di Aceh. DPD nyang ka jak u Jakarta keudeh tidak berbuat banyak juga kepada ureueng, kepada rakyat nyang na di Aceh. Nah, tapi meunyoe untuk Aceh tapikir, bupati, gubernur, dewan-dewan yang kita pilih orang berilmu, mudah-mudahan Aceh bagus. Good. Mau keu wakil gubernur, berarti pakat na calon gubernur, dipakat droe keu wakil gubernur. Nyan meunoe, nyan meunyoe wakil, hana mungken cit ilôn. Hana mungken cit. Bak ilôn meunoe, wakil lagèe haba tapeugah bunoe cit, gubernur rayeuk jabatan. Meunyoe wakil keuchik jeuet. Meunyoe wakil gubernur hana mampu. Hana mampu. Hana mampu. Secara pribadi, droe menganggap hana mampu. Hana mampu. Tapi ramé politisi. Ha? Seubeutôi jih hana mampu, tapi ipeugah droe sang neugara ipimpin. Nyang keu karena meunoe ambisi, ambisius. Ambisius. Karena begini, meunoe. Nyoe tapeugah beu keu ilmu agama hana mampu. Ya. Allah pertama mencipta akal. Kedua Allah ciptakan nafsu. Jadi akal Allah beuh bak malaikat, nafsu Allah beuh bak binatang. Kemudian diciptakan manusia. Manusia nyoe lembaga, lembaga Adam, masih kosong, wadah. Belum ada apa-apa. Baru geucok nafsu akal, geupeutamong u dalam. Jadi nyoe keuh inoe watèe trok akal dan nafsu jadi manusia nyoe, nyoe inoe nyang cukup kuat di dalam jih. Meunyoe akal khusus untuk mempertimbangkan nafsu sebenarnya. Tapi meunyoe akal nyoe dipergunakan untuk mempertimbangkan nafsu, manusia nyoe lebih bagus daripada malaikat. Tapi bila nafsu nyoe sudah mengendalikan akal, semua akal pikiran untuk memenuhi hawa nafsu. Nyoe sudah halal segala cara. Jadi lebih parah geutanyoe daripada binatang. Nyang geukorbankan setiap haji binatang nyan, nyang kon jih. Itu simbol binatang, tapi sifat-sifat binatang nyang na lam diri manusia. Nyoe nyang geukorbankan. Jadi nyoe keuh inoe geutanyoe. Jadi sehingga meunyoe geutanyoe trok u dalam nyan keunan tidak bisa terkendali dengan akal, dikendali nafsu, siapa pun dia tetap jadi binatang. Kalau sudah binatang tidak ada halal haram lagi ya. Jadi nyoe nyang peureulèe tapikir. Maka meunyoe lôn pribadi, ilôn bèk rôh u dalam nyan. Ilôn untuk bekerja kepada seseorang, untuk mendukung seseorang yang menganggap, saya anggap itu betul, hana masalah. Sabab singoh, ilôn lagèe ureueng meukat bodrin. Droeneuh po bodrin. Dia meukat bak lôn. Lôn tanyong ilôn, "Göt bodrin nyoe, Dek?" "Göt." "Teubai asoe, teubai." "Mamèh, mamèh." Udah woe, tinggai bodrin bak lôn. Teungku nyoe. "Göt bodrin nyoe, Teungku?" "Göt." "Mamèh asoe?" "Mamèh." "Teubai?" "Teubai." Meukat dua boh. Woe, bayeue bèk. Trok rumoh ban geuplak. Asoe lipék, cabeue, kreueh lom. Nah, biar peugah bak lôn. Ilôn neupeungeut lé droe. Ya, jadi droe neupeungeut lôn, kon lôn peungeut nyan. Jadi nyoe inoe keuh peureulèe. Geutanyoe meunyoe lôn bantu sidroe-droe ureueng, ilôn hana salah. Sabab takalon nyang meurupa, tadeungoe nyang meusuara. Takalon nyang meurupa, tadeungoe nyang meusuara. Jadi, merasa itu betul, kita bantu. Hana salah, kan? Bila lagi berbuat salah, dia yang salah. Berarti meunyoe droe teutap hana maju keu DPRA? Han cit. Han cit. Mang kontribusi Teungku Kasim, ha, nyoe sangat diharapkan lé masyarakat Aceh untuk tapeurbaiki Aceh ukeue. Nyan. Peue nyang akan dilakukan Teungku? Kan han sampai até cit neukalon Aceh fang pho lagèe nyoe laju-laju. Ya, ya. Wah. Sabab meunurot lôn, Han mungkin manis air dengan setitik gula. Hana mungkin, itu mustahil. Dengan sidroe lôn geuharap lé ureuëng Aceh untuk memperbaiki semuanya, tidak mungkin. Karena apa kon? Ngon Allah hana nyang mustahil, tapi Allah tidak berbuat sesuatu yang di luar akal manusia. Bisa gajah 1000 gading, Allah peugöt, tapi Tuhan hana geupeugöt, menyalah dengan akal. Karena ilmu dia harus masuk akal. Bila lôn peugöt Aceh dengan sidroe lôn memperbaiki Aceh, mustahil dengan akal. Walau Allah yang berbuat itu bisa dengan saya, dengan lôn sidroe, tapi akal sehat hana terima. Ilôn ingin membuat Aceh yang lebih bagus, yang lebih göt, kembali kepada bunoe, ureuëng geupakèk lôn untuk mencapai tujuan orang lain demi kepentingan Aceh. Lôn geumanfaat lé ureuëng laén sebagai jembatan untuk ureuëng nyan supaya gobnyan nyang peugöt Aceh keu lôn. Berarti meuseu na calon gubernur, neuanggap lé droeneuh calon gubernur nyoe na harapan untuk geupeugöt Aceh, akan neubri dukungan. Dukungan. Siap. Bahkan siap untuk menjadi jurkam. Siap untuk jadi jurkam. Ya, jadi kepada calon-calon gubernur masa hadapan, tapi nyang göt-göt. Meunyoe kira-kira ya gubernur ya peungeuet raya, bèk peugah Teungku Kasim. Ya. Teungku Kasim siap menjadi jurkam bagi calon gubernur yang siap mensejahterakan rakyat Aceh. Neupakat, gobnyan geutem. Ya, gobnyan geutem. Nyan ban, nyoe ramé nyang keucewa nyoe Teungku. Ha? Nyoe meunurot takalon komen-komen netizen bak media sosial, ha? Ya. Ramé nyang berharap Teungku Kasim akan maju keu salah sidroe tokoh politik, keu salah sidroe peue nan jih, keu caleg, keu DPD atau keu DPR atau keu nyan. Daripada kecewa besok, leubeh göt kecewa uroe nyoe. Leubeh göt kecewa jinoe. Kecewa jih hana brat. Hana brat. Daripada kecewa paling Teungku Kasim sekarang lagi. Tapi, iya. Daripada kecewa watèe Teungku Kasim gadoh keusapat umpam péng. Gawat that. Nyan ban, ci neujép ie lé, nyoe tajeda siat Teungku geujép ie dua ni. Nah. Nah, nyan tatanyong nyang laén lom. Teungku, nyoe soal perjuangan, Teungku. Ha? Nyoe Aceh kon ka damé ka 16 thon. Pandangan Teungku terkait dengan hasil perdamaian Aceh nyan, ha, kiban ka nyang ka teujadi dan peue nyang harus talakukan, neujok pandangan bacut. Ya. Meunyoe nyoe tapeugöt, cara kerja bisa, tapi pahit harus kita telan bersama untuk mendapat kebaikan lebih bagus. Karena meunoe, setiap rumoh nyang akan tapeugöt, pasti rumoh nyan taleuh ilèe, ka lheueh-lheueh baru peugöt. Seandainya Allah hana geubri tsunami u Aceh, Aceh nyoe gohlom damé mantong reuloh. Jadi geureuloh ilèe habéh lé Allah ngon tsunami, barulah timbul kedamaian di Aceh. Jadi cara kerja untuk ke depan masa Aceh nyoe nyang ka u likot cit ka reuloh, nyang ka u likot cit ka reuloh. Ka reuloh. Ukeue bèk lé tapeureuloh. Sabab bandum nyoe nyang geubri lé Allah untuk alam, untuk menjadi pelajaran bagi kita yang kita memahami pelajaran. Uroe nyoe nyang pertama cara kerja meunyoe bak lôn secara umum, tidak ada berpihak satu sama lain. Boleh partai PA, partai nyoe, partai semua, partai politik boleh di Aceh, tapi ideologi saboh. Peue ideologi? Memperjuangkan kepentingan ureueng Aceh, MoU. MoU, nyoe nyang penting. Jadi, lagèe contoh pengalaman Jakarta. Jakarta boleh 1000 partai politik, tapi ideologi tetap satu Pancasila. Tidak boleh lain. Jadi, dalam hal nyan, Aceh untuk taperbaiki kembali Aceh nyoe, yang pertama, komunitas ulama kembali bunoe. Bersatu. Bersatu. Satu. Yang kedua, tanda kutip ureueng perjuangan, baik dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan. Nyang ka bermusuhan, nyang ka berseberangan, nyang ka nyoe, nyang ka jih. Coba ureueng nyan duek saboh kembali beulagèe thon 76, kompak. Kompak lom. Ha, bèk pike nyang sudah, suka-suka pula, bèk pike laén. Kemudian komunitas ketiga, masyarakat yang tidak apa-apa di dalamnya, awam masyarakat. Rakyat jelata. Rakyat jelata. Duek saboh tumpôk. Nyang saboh tumpôk treuk, ureuëng cendekiawan, elit-elit duek satu kelompok. Ureuëng nyoe peuet nyoe ikutan, nyoe sebagai, apa namanya, nyoe sebagai umpan pancing rakyat. Nyoe ureuëng nyoe duek bertiga. Pike nyang terbaik, nyoe ka bersatu bandum, itulah jalan peugét Aceh saboh treuk, laén hana jalan. Bina ureuëng GAM hôi bandum duek di ureuëng GAM, sabe GAM, bék nyoe di apa, di apa nyoe hana beutôi, apa jih hana, cit tan beutôi nyoe, sudahlah. Nyang ka-ka hana beutôi bandum. Ulama meunan cit, sahabat bandum, bék na ceulah untuk tamong ulée u dalam. Saboh, elit politik duek meusaboh. Ilmu donya hinoe tapakai, ilmu agama nyoe pat tapakai. Nyoe ureuëng peujuangan, peuduek peundapat, satu keusepakatan. Bék na iri, bék na dengki di dalamnya. Pike kon keu ureuëng nyoe, pike kon keunoe, pike kon ho pike. Lhée droe nyoe pike keu nanggroe Aceh, keu rakyat pike. Lepaskan kepentingan, atribut kepentingan pribadi untuk kepentingan rakyat. Tapi peugét ilée. Nyan soe nyang bisa dipercaya di Aceh? Ulama jinasihat. Nyoe ban, siapa yang akan terpilih nanti satu orang, suhu dua dak pi kasrah, pilih satu di antara yang banyak, jeuet sebagai pemimpin. Nyoe harus komitmen dengan ulama, bersumpah 17 boh Quran bersumpah. Beugeujeut peugah pengakuan. Nyan baru beutôi, meunyoe han sabe tamong lé u dalam. Partai boleh, boh partai Golkar, boh partai, boh apa saja. Yang tujuan mandum saboh pikiran untuk Aceh. Berarti nyang 16 thon ka pertama nyoe gagal. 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 Harus diakui. Payah tôb buku. Payah tôb buku. Tabuka buku baru. Ya, bila perlu ureuëng nyang ka pernah duduek 16 thon nyoe hanya duduk manis di belakang untuk ke depan. Bék lé, bék lé, bék lé ikeue. Bék lé ikeue. Harus cari orang lain mengaku kesalahan. Baru bagus. Nyan han gét Aceh nyoe. Wah, lagée Mualem nulak. Nyan keuh, berarti hana mengaku kalah. Hana mengaku salah. Jadi, geutanyoe harus takaji, harus tapandang. Ureuëng kadang-kadang meunoe, geutanyoe hana eu teuh lé gob. Tapi tanyoe hana ipeugah, ikeue tanyoe hana ikeue hana eu. Tapi kan raut wajah, senyum, wajah ureuëng nyan kan tateupeue seunang atau tidak dengan ureuëng nyan. Jadi harus punya rasa, harus punya rasa. Ya, sabab meunyoe hana tarasakan peue nyang gob rasa, berarti dia hana perasaan, berarti hana teutroh kiban rasa. Maka kembalilah, dek. Meunyoe dalam ilmu tasawuf, dalam ilmu tasawuf di sinoe bangkit rasa. Bak tasawuf nyoe isu bangkit rasa. Bak Nabi na Rasul hana pernah dusta. Kita manusia punya rasa yang tidak pernah bohong. Yang berbohong bukan rasa, rasa tak mau bohong. Jieb ie laôt, jok péng, yue kheun tabeue bak ureuëng, geukheun tabeue. Tapi rasa han itém kheun tabeue walau jok péng. Jadi bak Nabi punya Rasul hana dusta, di manusia punya rasa yang tidak pernah bohong. Jadi kalau sudah kita masuk ke tasawuf, di sana kita bangkit rasa. Meubangka bangkit rasa, pajoh capi lé ureuëng jih keu lôn, lôn pajoh capi rasa keu lôn. Seluruh pajoh capi keu lôn. Saban rasa gob ngon rasa tanyoe. Kiban tarasa lé geutanyoe, nyang keumeunai rasa lé gob. Kaji diri keu dalam. Coba meunyoe lôn, lôn peungeut adék, lôn kaji diri lôn. Meunyoe lôn ipeungeut lé gob pakriban. Nah, itulah bangkit rasa. Nyan meunyoe ka bangkit rasa ureuëng, sudah ada siku malée, kana moral, han geujeuet. Istilah jih, geupajoh capli meunyoe keueung, teutap keueung. Tapi meunyoe tanyoe hana moral, hana malée, katakan capli mata ka ipipi, hana keueung, hana keueung. Sulit. Ha, sulit. Na rasa. Kan lagée pemimpin lawét nyoe lah. Iyalah. Ha, jadi rakyat uroe nyoe rumoh duafa hana ibangun. Ha, bubong ka tireh, bintéh ka rubuh, watée musém ujeuen, habéh banjir. Ha, tapi rumoh duafa icoret. Coret. Icoret. Coret. Aneuk 20 juta, 15 juta. 15 juta rumoh duafa. Uroe nyan cit watée phon lôn duek Sungai Raya, 15 juta na rumoh meujiplôh. Na peutaba Pak Nur? Na. Ya, bana. Meunyoe tameungadu, ho tameungadu. Nyang keujeuet kembali kepada bunoe, pemimpin dia harus turun ke lapangan, tengok siapa yang berhak. Ya. Jadi seulama nyoe pakon kemiskinan di Aceh hana gadôh, karena pemimpin tidak melihat langsung. Langsung. ke lapangan. Hanya menerima laporan. Laporan. Asal Bapak senang. Ya. Akhé jih nyang dibantu ka ureueng gasien. Ya. Ya. Nyoe di Lhokseumawe. Rumoh, itôh udén bulu. Itôh udén bulu. Tapi bak keuchik ya lakèe, ya peugah na rumoh bantuan. Hana cit. Iceun na. Iceun na. Beudôh inong ya meurengek-rengek keudéh bak Baitul Mal. Itulah bak Aceh Timu barulah dipeugöt atap lé awak Baitul Mal. Barulah jeuet duek rumoh. Nyoe ban perbuatan manusia nyoe. Nyoe realitas. Kenyataan. Yang terjadi di Aceh uroe nyoe. Lagèe nyan kondisi Aceh uroe nyoe. Ya, yang sedang terjadi. Até tameungadu, hana teutuho meungadu. Tapi Teungku Kasim, nyang meunyoe tadeungoe, péng otsus 88 triliun ka. Tapi peugah Aceh gasien. Ya. Kiban menurut lôn? Kiban cara? Péng kan tajai. Ya. Ureueng gasien. Ureueng gasien, ureueng gasien. Oh, soe nyang kaya di Aceh? Geutanyoe bèk tapeunafi. Masalah pejabat korupsi sudah jadi rahasia umum. Cuman hana hireuen nyoe, rahasia umum. Kalau tidak, ndak, alasan bermacam-macam. Alasan dia kan suruh dua, tanonton bak TV. Tanonton nyoe, meunyoe na hideh inoe saban cit. Ibu Karisma, ya, jak cek data PKH sudah dicoret orangnya. Watèe seleksi keudéh buat tu, nama masih keluar. Kan Ibu Karisma yang Menteri Sosial. Data PKH sudah tidak ada. Hana lé. Tapi péng mantong duit, ureueng nyang ka iceut. Nyoe kan satu contoh nyang deuh. Ya. Mesti tapeugah lé tanyoe, pejabat korupsi, nyang idop di KPK, nyang idop, nyang hana idop. Hana idop. Nyang hana, hana korupsi. Sebab pada awal dasar ka salah. DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, sebenarnya mewakili rakyat untuk mengawasi pemerintah. Untuk keudéh u geudong, untuk teupiléh lé geutanyoe, ureueng nyang kerja sama ngon pemerintah. Hana hireuen tanyoe. Sigohlom badan anggaran, sigohlom dana dibagi, dipeugöt badan, badan anggaran. Nyan ada di salur nyoe punya komisi, komisi A, komisi B, komisi C, komisi. Nyoe komisi nyoe sebenarnya langsung tak langsung, jelas tak jelas, mengaku atau tidak, nyoe harus ada komisi baru bisa ditangani nyan. Nyang hana, hai buka komisi. Kan? Memang komisi lé. Memang sudah jelas kan. Sudah jelas. Ka jeuet keu rahasia umum katanya. Ini contoh. Geutanyoe rakyat sabe lam keuadaan keunong peungeuet. Nyoe keunoe peureulèe peumimpin beu yö keu Allah, bèk keu rakyat yö. Waki keuchik ngon keuchik, rayeuk waki, rayeuk keuchik. Waki camat ngon camat, rayeuk camat. Waki bupati ngon bupati, rayeuk bupati. Waki gubernur ngon gubernur, rayeuk gubernur. Waki presiden ngon presiden, rayeuk presiden. Kenapa waki rakyat dengan rakyat rayeuk waki? Kan keu rakyat. Keu rakyat. Até ka tajak u kantô ka meupo kaidi, kaidi seribu alasan. Nah, jadi nyoe inoe tanda tengok keunong peungeuet selalu. Jadi waki rakyat ngon rakyat, rayeuk waki. Jadi tengok rakyat ka hana sempurna. Hana sempurna. Ya. Ka icok waki. Icok waki. Rayeuk jih sebab kekuasaan. Jadi nyoe keutalakèe bak Allah ukeue untuk Aceh nyoe nyang beutôi-beutôi beutôi, nyang beutôi-beutôi nyang dekat dengan Allah. Lôn rasa ilôn kembali kepada cerita awal bunoe, lhèe boh komponen nyoe saboh hana masuk u dalam untuk berdialog, tiga. Ulama bersatu, ureueng GAM meusaboh kembali, mengaku kesalahan apa yang telah diperbuat. Yang ketiga, ureueng intelektual nyoe, ureueng tokoh-tokoh nyang carang-carang, duek kembali berikan pikiran. Jangan ada merasa penting di dalamnya. Coba perhatikan, tapi nyoe lôn rasa ilôn mustahil han ngon Allah. Tapi man bagi haba meunyoe Allah bekerja bisa. Jadi saban-saban tameudoa bak Allah beugeubri peumimpin nyang adil, nyang adil untuk Aceh ukeue. Ya. Ha, meunyoe jinoe nyang ka reuloh. Hana cara lé. Hana pat. Hana pat tapeugah lé. Pikiran sesuai ngon rakyat. Sabab peraturan deh. Nyoe gas LPG, lôn watèe lôn kampanye, lôn peugah bak si Banta, si Banta DPR nyoe bak Demokrat. DPR? DPR Aceh. Demokrat Aceh. Di Aceh, no? Ha. Lôn kampanye di Aceh Timu keu jih. Pernah deuk lôn hana lôn pajoh bu lôn kampanye keu jih. Lôn peugah ilôn, meunyoe si Banta terpilih sebagai DPR yang kita harapkan kepada masyarakat, gas LPG 3 kilogram nyan beutrok bak masyarakat miskin. Nyoe gas LPG 3 kilogram watèe itamong meunan ibongkar lé moto, meunyoe tateumeung jak cok ka keu tateumeung 20 ribèe, meunyoe hana tateumeung beurangkat moto ka hana lé. Ka hana lé, ka tutôp gudang-gudang ka hana lé. Nyoe peue tutup mata semua pemimpin baik di kecamatan dan sebagainya. Nyoe tingkat nyoe mantong nyang keujeuet rakyat jih kan peureulée péng pemimpin kepada rakyat. Lôn rasa ilôn rakyat tidak perlu péng pemimpin. Atra rakyat mantong meusampai kepada rakyat. Na cara? Rakyat tidak perlu péng gubernur, tidak perlu péng bupati, dewan. Atra rakyat na cara beutôi kepada rakyat mantong. Nyan harapan rakyat di Aceh. Tingkat LPG hana beres. Tingkat LPG hana beres. Nyan premium. Premium. Na, na, tapi hana. Kan? Ituléh sagai. Ituléh sagai. Subsidi. Meunan itamong ka meususun jih motong 3 kilometer. Ya, kadang-kadang itu nyang trok keunoe likot, hai ka tapreh ka 2, 8 jeuem tapreh ka habéh trok keunoe. Ya. Tapi yang disalur keluar juga ada putra kayang, lagée siluman. Teungku, ha? Nyoe watée neupeugah, neusampaikan melalui watée neumeukat ubat. Keunan peugah erot. Ekonomi Aceh lawét nyoe lagée ureuëng meukilah boh. Meukilah boh. Kiban nyan cit neubi penjelasan lé. Jadi, istilah ureuëng meukilah boh. Yang pertama, peue sabab teujadi meunan di Aceh? Geutanyoe ureuëng Aceh di bahasa laén konsumen, ureuëng Aceh, ureuëng rakyat Aceh di hana ramé. Hana ramé. Jadi watée na barang di Aceh, hana meuhoba. Hana beh untuk lokal. Nah, maka hana yum, hana yum kan teuka-teuka tinggai barang. Oh, ekspor pih hana. Hana, ya apa beda. Jadi lagée eungkot lah, lagée eungkot. Baik pun capli, baik pun tomat, nyoe bawang ka panen inoe 13.000 sikilo. Watée gohlom panen bawang di sini 30.000 sikilo, jinoe ka 13. Kan? Jadi sehingga nyoe keuh nyang terjadi karena geutanyoe rakyat sedikit masih. Ubit geutanyoe, dit geutanyoe rakyat. Jadi barang geutanyoe watée na hana meuhoba. Watée hana barang ka meuhai. Ya. Jadi nyang keujih-jih, nyang lagée ureuëng meukilah boh istilah jih, meukilah boh tajok ureuëng, han jeuet theun, tajok theun, han jeuet, oh na barang hana meuhoba, oh na barang meuhai. Ka meunan ureuëng, nyang meunan, oh na barang. Oh, hai meukilah boh, tajok ureuëng, han jeuet theun, tajok theun, han jeuet ureuëng. Na barang, na meuhoba, na barang meuhai. Serba salah. Serba salah. Ya, oh nyan meunan cit. Watée musém blang. Nyoe. Solusi Teungku Kasim. Ya, nyan kan ka, nyan bunoe kan masalah, ya. Ya. Masalah hana meuhoba, masalah hana terserap. Ya, ya. Watée kureueng barang meuhai. Ya. Tapi bak gob hana keujadian lagée nyan. Nyan tergantung, ya, kembali ulang. Nyoe solusi jih jalan satu jih, kita kan punya Kadin juga di Aceh. Kan na Kadin. Na Dinas Perdagangan. Perdagangan. Harus, nyoe keu pemerintah harus berpikir kiban cara. Bék dipikir lé pemerintah, péng nyang ka na sagai geuuet-uet. Nyoe kiban cara geuteumiki. Watée lagée nyoe, harus turun ke lapangan. Sabab nyoe ekonomi rakyat. Ekonomi rakyat. Ya, nyoe bék watée musém jak u blang ka hana baja. Tabloe meuhai hana baja meutuwah nyan. Watée ka keumeukoh ka murah padé. Nyoe bék tutup mata, harus cari solusi. Bukan kita. Hana ilakée péng lé rakyat. Hana. Meunyoe urusan rakyat bereh, ekonomi rakyat bereh. Asal rakyat rhot keu rakyat, ka jeuet nyan mantong. Ka jeuet nyan mantong. Hana peugah macam-macam pejabat. Nyoe kadang-kadang SPJ, péng SPJ ngon péng pengeluaran rara sadu. Kiban cara nyan, surat penanggung jawab beuna lom péng nyan. Hana itanggung jawab. Ya, ampun. Ya, barakallahu. Wajib keu rahsia umum. Wajib keu rahsia umum. Ya, barakallahu. Apa tu? Betul. Lanjut, no. Teungku, nyoe watée pih ka poh 10. Ha? Mungkin neubi saboh naseuhat keu banmandum rakyat Aceh, pakiban, nyang phon adalah keu pribadi maséng-maséng rakyat, ha? Supaya Aceh nyoe jroh ukeue dan kiban tanyoe rakyat bersikap mangat troh sidroe peumimpin nyang adé u Aceh. Ya, neubi saboh pandangan, neubi saboh naseuhat, sehingga pola pikir rakyat geutanyoe, masyarakat Aceh nyoe pih beumeuubah, sehingga harapan tanyoe troh peumimpin adé nyan beuteucapai. Ya, sekaligus nyoe sebagai penutup. Ya, Mbak. Harapan lôn yang pertama sekali, "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut, wa "Wa tawakkal 'alallah," serahkan dirimu pada Tuhanmu. Ureuëng Aceh yang hidup yang tidak pernah mati. Ureuëng Aceh semua harus menyerah diri kepada Allah. Yang pertama. Setelah kita menyerah diri kepada Allah, baru Allah memberikan jalan kepada geutanyoe. Jadi, harapan lôn bak masyarakat Aceh, yang pertama, sifat geutanyoe payah ubah. Pertama, sifat sombong bagi ureuëng Aceh. Nyoe harapan lôn ureuëng Aceh pada umum bék lé sombong, baik dia masyarakat biasa, baik dia pemimpin. Nyoe panyang bacut lôn tôb nyoe pengalaman. Panyang, panyang, panyang. Pengalaman Allah geubri pelajaran berkali-kali. Thon 76, panen lawang di Sinabang. Kamoe jak meukat thon 86, 86. Jak meukat u Sinabang, jikheun barang keupeue lé ureuëng Sinabang ka jeuet awak jih nyang mita péng keunoe. Itu sombong ureuëng watée musém lawang watée nyan sombong mandum ureuëng. Sehingga dudoe beudôh si Tomi aneuëk Soeharto ipeugét PAP. P saboh, A saboh, saboh treuk P, basa Aceh pap. Pap, yum lawang 6.000 jipap 1.500 lé Tomi sikilo. Sehingga lawang maté brôk, ureuëng Sinabang payah wéng becak lom meulaboh, paju bu, paju sagée lom keubu, ka keusombongan. Saboh pelajaran. Pelajaran kedua, geubri pengalaman lé Allah, geubri pelajaran kedua, rot udeueng di Aceh, seluruh Aceh. Udeueng luar biasa péng le di Aceh. Ureuëng jak baneuen geukheun lé ureuëng udeueng bubrang. Ka trok. Meuruwa ka jôk udeueng dua boh. Geupeumaté udeueng lé Allah, neuheun-neuheun jeuet keu peunyakét. Nyoe saboh peungalaman. Keumudian Allah geubri lom bantuan baroesa lé Allah meulalui tsunami. Geupeutreun manusia lam donya geuyue bantu ureuëng Aceh. Tapi teunyata seuteulah meujadi tsunami, sombong lom ureuëng Aceh. Sombong lom, seolah-olah bang ka na, ka hebat, ka hana lé Tuhan. Inilah maka pelajaran berkali-kali geubri lé Allah. Maka saboh jalan ureuëng Aceh pada umum jih meumandum harus tawakal kepada Allah. Sabab Allah geuteurimong doa ureuëng gasien, ureuëng terinanya, ureuëng tersiksa. Rakyat pada umum berdoa kepada Allah beureupa pemimpin nyang adil dan jujur nyang teuharab lé geutanyoe. Nyoe harapan lôn nyang pertama. Nyang keudua, masyarakat atas, ureuëng nyang menengah ke atas, nyoe masyarakat bawah, nyang menengah ke atas juga demikian, harus memperhatikan yang di bawah, harus sama, harus ada timbang rasa. Jadi saling bahu-membahu, saling sayang menyayangi, karena saboh bangsa tu hana laén ureuëng Aceh, cit sang ureuëng Aceh. Mudah untuk taperbuat. Nyoe harapan lôn. Maka dalam hal nyoe, sikap lôn nyang pertama sekali bunoe harus tawakal kepada Allah. Kemudian Allah geubri jalan keu geutanyoe. Sikap kedua, yaitu ureuëng nyang di atas geutanyoe nyang na kekayaan dan wewenang, na jabatan, nyoe harus geupike keu bawah, geuanggap itulah bahagian diri geuhnyan. Nyoe harapan nyang sebenarnya. Nyang keu nyan harapan lôn. Ya, ban, nyoe harapan dari Teungku Kasim. Nyoe cuma na usulan tanya jawab meudua boh. Ci jok ju pertanyaan meusiat mantong. Meudua lhèe boh pertanyaan. Ci tuléh ju pertanyaan. Peue pertanyaan, ci silakan tuléh, bagah jeuet. Ka. Kita rukok-rukok ju lé. Ci ketik ju pertanyaan. Bah, bak nyoe cuma ramoe ubat nama nyoe. Nah, nyoe hana meuka ubat lé, keuneuk peutrang cara pakai ubat. Ya, nyoe ka lôn buka sesi tanya jawab, aci dua boh, lhèe boh pertanyaan mantong, bèk le-le that. Ha, lian, Haji Datuk. Allah. Ya, nyoe na pertanyaan. Kira-kira ukeue nyoe soe tapiléh Teungku Kasim? Soe geutanyoe. Meunyoe bunoe kan kriteria na peugah. Nyoe soe langsung geutanyoe. Ya. Soe dan dari kalangan toh. Ya. Ya, kiban jawaban? Dua jawaban. Jawaban hampir sama jih ngon bunoe juga. Cuman na pandangan bacut nyoe. Meunyoe tapiléh peumimpin, ka lôn peugah bunoe, nyang peurtama nyang takot keupada Allah. Nyang keudua nyang na ilmu peungeutahuan. Peungalaman saboh lôn peugah. Ngon lôn Bang Harun teuntra di Meulaboh. Geujok moto labi-labi bak sidroe ureuëng geuyue ba. Geupeugah lagée nyan, meunyoe hana ék kajak kah sibagai supir, moto ka gantung, sibuleuen ka duek, sibuleuen ka gantung, bék kajok bak gob. Lôn tanyong lé lôn, meunyoe lagée nyan bang, rugoe. Geupeugah lagée nyan. Nyan nyang lôn jok moto lôn nyan ureuëng ahli ekonomi. Neukalon pandangan ureuëng ba supir-supir moto. Watée nyang geupeugah supir-supir moto Kurnia kan gaya. Dari rah moto di terminal menjadi kenek, kemudian menjadi supir. Setelah menjadi supir, topi Morris, kacamata Rodenstock, jam Mido, incin pakai mata, kalau keuieng Levi's, sepatu jenggel, bajée yub ateueh beli. Turun dari setir motor seolah-olah dia na moto jih meusiplôh boh treuk ilikot. Padahai satu tambah satu belum tahu dia dua. Nyan kon ureuëng ahli ekonomi, nyan ureuëng peureuleuh harta. Jadi nyang lôn jok moto lôn bunoe ureuëng ahli ekonomi. Meunyoe ureuëng ahli ekonomi tahu cara masyarakat, nyang po moto beubahagia, ijih pun beuna. Jadi meunyoe meunan keumbali nyang tapiléh peumimpin, keumbali keupada bunoe nyang na ilmu untuk mensejahterakan rakyat dan untuk dia juga. Nah, tapi meunyoe jih hana ilmu kiban cara untuk disejahterakan rakyat, atau untuk dia semua lah. Karena hana ilmu. Jadi yang pertama, kembali tawakal kepada Allah. Yang kedua, orang yang berilmu pengetahuan. Ya, nyoe Bang Jul Bungalau pih na pertanyaan. Teungku Kasim, pakriban syarat piléh peumimpin Aceh? Bunoe ka lheueh geuseubut, yang pertama berilmu, yang kedua tawakal kepada Allah. Mungkin na syarat laén Teungku nyang singkat-singkat. Nah, mungkin lagée bunoe kan. Bunoe berilmu ka lheueh saboh, oleh nyang tawakal kepada Allah, mungkin nyang keulhèe peue syarat jih kira-kira? Ya, jadi, ekonomi. Itulah ureuëng-ureuëng nyang peumimpin, ilmu nyan golom semua. Secara, misal ureuëng punya ekonomi. Ureuëng punya ekonomi, tidak berilmu. Saban cit. Saban cit. Ureuëng nyang berilmu bisa mengatur negara, ekonomi bisa jalan karena perbuatan dengan ilmu. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal dengan tidak ilmu, perbuatan ilmu sesat, tidak sampai. Ya, Bang Jul, pertanyaan droeneuh ka lheueh geujaweueb bunoe dua boh. Syarat jih nyang phon adalah berilmu pengetahuan, kedua bertawakal. Yang kedua bertawakal kepada Allah. Man kan teunoh bayangkan, so kira-kira. Ya. Ha, pertanyaan selanjut jih. Pakriban syarat. Ha, selanjut jih. Lôn neuk tanyong bacut kiban cara tapeumakmu bansa meunyoe rakyat han padu ngon peumeurintah, Teungku. Singkat mantong, Teungku. Kiban cara tapeumakmu bansa meunyoe rakyat hana han beusatu ngon pemerintah. Pemerintah. Rakyat sekarang, meunyoe rakyat sekarang realita, kenyataan. Bak rakyat, dia rakyat awam tidak tahu politik. Dua tambah dua peuet, dua kali dua peuet. Bak rakyat, tunjukkan kebenaran, qulil haq walau kana murran, bicara benar walau pahit. Sabab jih rakyat jeuet tapeugah bak rakyat, nyoe lagée nyoe, nyoe lagée nyoe. Peudeuh, bék main di belakang layar. Rakyat tidak membujuk-bujuk. Bak rakyat, rakyat bangai. Ya, nyan na pertanyaan laén. Nyoe tajam bacut pertanyaan. Kiban cara Teungku Kasim Aceh nyoe beumeurdeka dari Indonesia? Peue na mantong kemungkinan nyan, Teungku? Ya. Mantong na kemungkinan Aceh nyoe meurdeka dari Indonesia? Jih nyan meunoe. Meunyoe Allah berkehendak, hana nyang mustahil. Sebab pakon Yugoslavia, Uni Soviet, negara kuat. Bisa juga berkeping-keping, kan? Berkeping-keping. Apalagi Indonesia. Nah, bisa saja. Kadang-kadang walaupun hana muprang, hana bisa, bak taduek-duek, bak taduek bisa. Ha, merdeka. Ya. Bak jih, nyan itu tidak bisa kita pungkiri juga hak Allah, kan? Contoh Timur-Timur. Ada meukeun lensé Soeharto, B.J. Habibie hana merdeka lom jih. Kadang siteungoh anco Indonesia nyang wah utang hai bayeue, nyan kadang merdeka Aceh. Ya. Dan pertanyaan, peue bersedia apabila Teungku Kasem untuk ukeue nyoe tausung legislatif? Ka lheueh geujaweueb bunoe padub goe lôn ulang-ulang, lôn peusak-peusak, han geutem. Ya. Tapi wallahu alam, manusia nyoe baharu, kadang-kadang thôn ukeue ka geutem. Nyan watèe mantong trép. Watèe mantong trép. Ha, tapi malam nyoe ka lheueh geujaweueb padub goe lôn ulang-ulang, han geumaju, baik u eksekutif maupun legislatif. Nyan beuh. Jadi nyang ka lheueh geujaweueb, bèk lé geujaweueb tadi. Teungku Kasem peue profesi jinoe? Ya, nyang ka pasti meukat ubat. Ya. Di luwa meukat ubat na laén, Teungku? Hana. Cit meukat ubat sagai. Ya. Na, ya, na cit. Na ureueng dakwah, udang dakwah, na cit. Dakwah, kadang-kadang na dakwah. Nyoe mungkin karena tamong ulôn, akan na khutubah, na uroe raya. Na khutubah. Nyan kan pekerjaan rutin, ya. Nyan pekerjaan rutin nyoe. Pekerjaan rutin, meukat ubat. Ya, beuh. Nyoe iseubut nan nyoe Teungku. Tapi hana peue lah, ka kata ka ureueng nyan ka. Tusôb, ék cocok ataupun ék keugup Teungku Kasem? Kembali kepada bunoe lom. Bak syarat bunoe. Ya, bunoe. Ha. Ya, sabab meunoe. Meunyoe mantong na ceulah ulama lain yang tidak sinkron, hana saboh su. Itu pasti hanya dapat buruk pada beliau. Karena nyoe keunoe sumber jih, ya, sumber kesempatan yang lain. Sabab Islam dapat diadu sesama Islam. Anco GAM karena GAM sendiri. Itu pengalaman. Anco Islam karena Islam sendiri. Jadi ulama anco karena ulama sendiri. Sabab itu na ulama yang hana sinkron dengan Tusôb sehingga pancing orang-orang lain bisa masuk ke dalam pihak ketiga. Mengadu domba. Ya. Ya, ban. Jadi, soal layak tidak layak, taujud tausong hana, kembali ke syarat bunoe. Ya. Bersatu. Bersatu ilèe. Ya, nyoe pertanyaan selanjutnya, pemimpin nyang watèe karab abéh masa jabatan lam watèe singkat nyoe, kiban cara beuleubeh göt lom? Peue na cara, Teungku? Ha, maksud jih pemimpin jinoe, gubernur jinoe kan na 10 buleuen teuk, bupati, wali kota. PJ, PJ ukeue. Ah, lé nyan ka PJ ukeue. Nyang jinoe. Ya. Na cara untuk göt nyan. Ya, na teuh cara lé sebagai nyang ka tinggai lhèe uroe teuk sagai. Hana ubat baroe. Hana. Walaupun droe ka ubat, hana ubat. Hana ubat. Ini na lom nyang lhèe uroe teuk ka tinggai. Ya. Nampak PJ nyoe. PJ ubat ya. 7 ke 20. Teungku, menurut bagian daripada Ya, nyoe na nyang menurut. Sebagian poin-poin MoU, kesepakatan damai antara GAM dengan RI, ka dibatalkan oleh pusat. Nyoe pat salah Teungku? Nah. Salah karena rakyat Aceh ka meupaké. Jinoe, nyoe kan karena dua kesebelasan. Ya. Politik, pokoknya politik. Nyang tapeugah ilèe politik Jakarta ngon Aceh. Uroe jih masa Soeharto phon jeuet keu presiden, partai Islam banyak. Dudoe dipeugöt perubahan lé Soeharto, saboh mantong partai Islam, kumpulkan kepada P3. Jadi, watèe P3 nyoe ka bersatu dalam Islam mandum P3 nyan, supaya dapat mudah dikontrol. Dikontrol lé Soeharto sendiri. Jadi, pengalaman nyoe karena uroe nyoe Aceh pun nyang ka bri sebahagian hana ibi lé Jakarta, akibat pemimpin Aceh ka gom paké. Nyoe hanjeuet geupeunafi nyoe, meunyoe geupeunafi nyoe berarti beutôi-beutôi ya hana nurani, hana mata ureueng nyan, hana rasa. Karena pakon? Yang pertama sekali, tateupeue lé nyoe secara awam, secara umum. Bendera hana teukenan, pemilu hana jalan. Geutanyoe peue nyang ipeugah nyang ka lahé bak masyarakat tidak ada. Nyoe karena akibat jih hana sinkron lé ureueng Aceh lagèe uroe jih. Uroe jih lam peujuangan ureueng Aceh lagèe boh soe meunoe meureugam. Nyoe uroe nyoe perpecahan. Nyoe keuh nyang teujadi. Diadu keunoe keudeh itu politik. Nyan hak politik nyan, hanjeuet tapeunafi hak politik. Si hak untuk diadu satu sama lain. Politik nyan. Nah, jadi meunyoe taakui droe nyan, nyan kembali kepada bunoe. Kembali kepada bersatu lom ureuëng Aceh. Kan gohlom dibatalkan katanya. Termasuk lam politik pih bersatu. Bersatu, bersatu sampai Bhinneka Tunggal Ika. Berpisah tapi satu. Partai politik Indonesia leupah jai, tapi ideologi tetap tidak boleh di luar Pancasila. Kita boleh berpolitik banyak, baik Islam atau lokal, tapi yang tujuan hakikat jih untuk memperjalankan MoU. Bèk lagèe lewat nyoe gadoh meureupah-reupah panggong. Meureupah-reupah kekuasaan. Nyoe keuhinoe nyang keusalahan. Ya, sehingga tanyoe lemah. Ya, nyoe. Haji Uma kiban ku jeuet dapet, ya, tapi lagèe kembali lam meunoe. Kembali lam meunoe. Nyoe meunyoe masalah neuseubut nan ureueng, syarat hana, bak Teungku Kasim dan gobnyan hana menyebut nama sidroe-droe ureueng. Ya. Hanya geuboh syarat. Tapi mungkin ukeue meunyoe ka lahé calon-calon nyoe akan geutimang-timang soe nyang jeuet geudukung dan gobnyan siap menjadi jurkam. Ya, ban. Ilôn meunyoe hakikat lôn, hakikat lôn, meunyoe ék geupeusaboh ulama di Aceh, bèk na perpecahan pandangan agama di Aceh, bèk na perpecahan pandangan, ulama siap untuk menjadi pemimpin. Tapi nyoe geupeusaboh. Sabab meunyoe nyoe hana meusaboh, nyoe pih hanco si Aceh. Berarti harapan droe nyang keuphon dak meujeuet beu ulama. Ulama, tapi beu meusaboh. Dengan syarat bersabo. Ha? Sabab itu panutan umat. Meunyoe ketua partai, lawét nyoe bak kayém. Nyang jinoe pih ketua partai. Iya, nah. Nyan kiban udah peugah partai, nama jih pih partai politik. Ya. Partai politik. Tapi meunyoe ulama nyoe meusaboh dan ka saboh pakat bak mandum, Teungku Kasim siap mendukung sepenuhnya. Ya, bah. Jadi kan teuh, bayangkan pakiban, peue nan jih arah politik Teungku Kasim ukeue nyang keu lagèe nyan kira-kira. Ha, ka syarat-syarat ka geupeugah, kriteria ka geupeugah bunoe. Ha, dan jinoe siat bèk neumeulumpoe bahwa gobnyan akan geumaju cit. Ha, tapi keuheundak Allah laén nyan, wallahu a'lam ukeue. Nyoe na saboh pertanyaan teuk nyang terakhir, Teungku, mungkin pertanyaan laén padub boh, cuma tatôp bèk panyang that cit. Kiban cara nanggroe syariat nyoe beumeusyariat, Teungku? Nyang ka jalan seulama nyoe sang judul jih mantong syariat. Ha, label syariat, tapi praktek jih gohlom seupeunoh jih bersyariat. Nyoe taneuharab seupeunoh jih saboh peurahô dua droe pawang, saboh meudan prang dua panglima. Saboh inong dua boh lakoe, nyan mustahil akur berjalan. Karena Aceh nyoe punya syariat, tapi KUHP juga berlaku. KUHP polisi punya, polisi negara punya, KUHP nanggroe punya. Nanggroe Indonesia po KUHP. Nyoe peudeuh syariat Islam. Jadi, meunyoe syariat Islam berjalan, harus Aceh nyoe berjalan, tidak hanjeuet na huköm laén di dalam nyoe. Meunyoe na huköm laén di dalam, berarti saboh peurahô dua droe pawang, saboh meudan prang dua panglima. Jadi, saboh nanggroe dua boh huköm, nyoe hana tatupat minta keadilan meunyoe lagèe nyoe. Sabab sifat manusia bunoe kembali kepada manusia jih. Meunyoe dalam undang-undang KUHP, perzinaan seunang sama seunang, 284 KUHP nyan hanjeuet droe polisi. 284 KUHP, perzinaan seunang. Barô na jidroe peurunoe lé polisi, 285, perkosaan, beukaroe dalam, gadoh luweue cut, putôh kutang BH, nyan jidroe lé polisi, kan? Tapi coba huköm syariat. Ya. Syariat Islam nyang lajang 100 awé, nyang sudah berkeluarga, tanom empat sampai mati. Nyan syariat. Ya, jadi nyan baru berjalan. Cuma meunyoe dua boh huköm kiban cara nyan berjalan, hana jalan. Tidak ada jalan. Nyan mustahil berjalan. Mustahil berjalan. Karena masing-masing berkuasa, karena bentrok. Leubeh rayeuk kuasa rayeuk pusat. Ya, iya, pusat ini. Kecuali itu lagi haba bunoe peugah kan. Baik nyoe ke negara. Ke negara. Ya, cuma nyoe kan untuk apa saja? Untuk memberikan hak meu'en ureueng Aceh di Jakarta. Yuk, untuk syariat Islam. Syariat tidak hana berjalan syariat Islam. Hal nyan ureueng nyang polisi, polisi syariat nyoe pendapat leubeh bacut mungkin jeuet kemasukan. Polisi syariat harus ureueng pesantren pakai. Meunyoe ureueng sikula polisi syariat, sedangkan syariat kan syariat. Makna syariat apa? Nyang lahé bak Nabi, nyang geupakai lé Nabi, nyang geumeututoe lé Nabi, nyang geungui lé Nabi, nyang geupeutunyok lé Nabi. Itulah syariat. Jadi nyoe syariat pun ureueng hana geuteupeue peue syariat. Apa syariat? Syariat nyang lahé pada Nabi. Jadi nyang lahé pada Nabi nyang tahu orang pesantren. Meunyoe ureueng sikula pane teupeue. Jadi, uroe nyoe ureueng sikula tapakai keu beli sejahtera. Bèk ilèe tayue rhah ié gob, kadang ié droe jih pih hana iteuh orang. Nah. Jadi, sehingga kembali keu uroe tapeugah, wada' syai' fil makan. Jadi, uroe nyoe syariat nyoe hanya sebagai batas formalitas untuk menunjukkan, oh, syariat, syariat. Dan syariat Islam yang berjalan, nyoe individu baru berjalan. Masing-masing jaga. Geutanyoe syariat, ureueng jih syariat, syariat. Saboh gampông jaga keluarga syariat masing-masing. Jadi, 'oh ban masing-masing tajaga syariat keluarga, jadilah gampông nyan gampông syariat. Nah, gampông syariat. Jadi, kembali teubunoe. Nyan pandangan bacut. Mungkin jeuet keu bahan masukan. Geutanyoe uroe nyoe beungèh keu Yahudi ka reuloh agama. Sedangkan Tuhan sengaja geupeulahé Yahudi untuk reuloh agama. Allah sengaja geupeulahé Yahudi nyoe untuk reuloh agama. "Walan tardha 'ankal Yahudi." Jadi, 'oh ban trok Yahudi reuloh agama, uroe nyoe tanyoe beungèh keu Yahudi. Sedangkan Tuhan geusengaja geupeulahé jih untuk reuloh agama. Meunyoe hana geupeulahé jih untuk reuloh agama, bateue Quran. Hanjeuet takheun sadaqallahul azim, karena Tuhan ka lheueh geunyatakan Yahudi reuloh agama. Ka geupeugah keudroe, hana geupeulahé untuk reuloh agama, bateue Quran. Tapeugah teuh apoh Yahudi reuloh, bateue cit Quran hana soe reuloh agama. Jadi, meunyoe meunan setelah Allah menyatakan demikian, Yahudi sudah datang merusakkan agama sesuai dengan perkataan Tuhan dalam Quran, kon jih geuseumiké lé Allah. Jih ka geupeulahé lé Allah ateueh reuloh agama. Ho cit geuseumiké, kembali kepada diri. Geutanyoe taneuk u rumoh, ujeuen ka itôh. Tameudoa beupirang ujeuen, hana peureulèe, ureueng laén peureulèe keu ujeuen, keupeudoa lom beupirang. Tanyoe taneuk pakèk mantel, ujeuen bah itôh, memang peureulèe keu ureueng laén ujeuen. Bah itôh, tanyoe jak lam mantel. Watèe Yahudi reuloh agama, bèk Yahudi lé pike. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan diri kamu dan perbuatan Yahudi. Nyoe nyang geuyue lé Tuhan kon Yahudi geuseumiké. Geutanyoe benteng, eungkôt laôt. Éh lam laôt, cép di laôt, lumpoe lam laôt. Watèe tacok tatagun hana taboh sira, tabeue eungkôt nyan. Jadi, hai damang ilôn, nyoe nyang tujuan Tuhan udép lam donya. Yahudi bah reuloh keu agama. Nyoe jinoe meu'ah lôn peugah lé. HP nyoe lagèe. Nyoe sebagai masukan. Aneuk gadis, aneuk agam, aneuk lajang geutanyoe pakèk HP kamera. Dumpeue na ida. Nyoe sok luweue pakèk pakaian. Tujuan bèk deuh boh bak aneuk teuh. Nyoe HP nyoe bak jalan jih na boh nyoe lah HP nyoe. Memang kon boh nyoe, boh gob. Mangkon saban cit ngon boh nyoe. Peue boh gob meucabeueng tiang bulah saban nyoe. Peureusa raya panyang laén lom lé. Iya. Sama-sama. Nyan kamar meunan cit, ladé jih, bandra, maté lampu, nama. Jih HP nyoe bak jalan. Ikalan. Mak lôn lagèe nyoe cit lé yah, lagèe atra HP. Memang kon mak jih HP ureueng. Tapi lagèe nyoe cit. Apa itu bukan Yahudi punya? Ureueng nyan kartu chip bukan Yahudi punya. Nak dipaksa oleh Yahudi geutanyoe? Tidak ada. Jadi kembali kepada mula, Yahudi sengaja Allah geupeulahé untuk agama, tapi hana peureulèe pike keu Yahudi. Untuk diri kita, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Perbaiki diri. Ah, jadi cari untuk kita dulu. Untuk kita dapat orang lain. Lalu diri, keluarga. Baru keluarga, baru orang lain. Jadi nyoe hadirin yang terhormat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Nyoe bingung. Hadirin yang terhormat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Jadi rakan meutuah, malam ka beujula, malam nyoe 'oh noe keu mantong, wawancara geutanyoe, kebersamaan geutanyoe, silaturahmi geutanyoe deungon gurèe politik geutanyoe. Nyoe na istilah bunoe bak rakan meutuah, gurèe politik geutanyoe bersama. Ya, mudah-mudahan ukeue na keuseumpatan lom, jeuet tabeursuah lom, jeuet tameurumpok lom ngon beliau, talakèe nasihat-nasihat politik dan nasihat agama leubeh penting, leubeh, karena Teungku Kasim nyoe pih sidroe penceramah. Ban rakan meutuah, 'oh noe keu mantong, tameudoa, saban-saban tameudoa, Teungku Kasim beuneubi sehat sabe lé Allah. Ha, beulancar bak geumita raseuki deungon geumeukat ubat dan beuna keuseumpatan untuk geusampaikan nasihat-nasihat politik lagèe bunoe nyang ka lheueh geupeugah bak geutanyoe. Baik, sira geumeukat ubat pih geusampaikan dan sira live lagèe nyoe mungkin akan na rakan-rakan nyang undang beliau bak podcast, ha. Meunyoe na nyang undang-undang, siap Teungku, ha? Siap. Ya, insya Allah, na nyang hubungi lôn, ilakèe nomor Teungku untuk dihubungi Teungku untuk diwawancara bak podcast. Bak podcast nyan tu mungkin dipeu bak YouTube ya, Wan. Jadi, soe-soe yang ingin mewawancarai Teungku Kasim, ingin berbincang-bincang, ka, meunyoe na watèe nyang dakwah nyoe na nyang lakèe nomor cit untuk dihubungi keu dakwah mulod. Ya, nanti akan lôn kirim insya Allah. 'Oh noe keu mantong rakan meutuah, bansigom Aceh, bansigom donya. Insya Allah, kali ukeue tameurumpok lom dan mudah-mudahan akan na keuseumpatan lom tanyoe beursuah.